Ассаламу алайкум, бизин дин къардашларыбыз, Москвада яшайгъан къумукъланы жамаат къуруму. Дагъыстан бусурманлардан сизге къайнар саламлар йиберебиз. Ва сиз этеген шу экинчи ифтаргъа къурулгъан чатырыгъыз булан къутлайбыз. Шо чатыргъа, сизин ифтарыгъызгъа, чакъырывугъузгъа гелген ораза ачмагъа бусурман къардашларыбызгъа да шу сыйлы болгъан Рамазан айыбыз берекетли болсун, этеген ибадатларын оразалар болуп, таравигь намазлар болуп, садагъалар болуп, шоланы Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шу чатырны къурмагъа биз Дагъыстанда чатыр къурмасакъ да, шо чатыр йимик бир нече мажлислер къурмагъа тюшдю. Бек агьамиятлы, бек иши кёп зат. Дагъы шугъар къолу булан, малы булан, тили булан кёмек этген дин, бусурман, башгъа миллетлерден болсун, бизин къумукъ миллетден болсун, къол ялгъагъанлагъа мен Аллагь рази болсун деп Аллагьдан тилеме сюемен. Шулар этген садагъаланы Аллагь къабул этсин, ахыратына пайдалы хазналар этсин. Асокъда бу Рамазан ай этген садагъалар кёп артыкъ бола. Бу мажлисни кёп маъналары бар. Масала, бу миллетни бирлешдиреген, муъминлени бирлешдиреген мажлис. Шулай ишге къуршалма герек. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Ва таавану алал бирри ва такъва». Сиз бирлешигиз, кёмеклешигиз, бирлик болагъан, Аллагьдан къоркъмакълыкъ гьасил болагъан ишлеге бирлешигиз деп Аллагь буюра Къуранда. Шо ишге къуршалып кёмек этгенлени иши, иншааллагь, зая болмас. Дагъы да бизин миллетни, бизин бусурман халкъны дюньяда белгили этеген мажлислерден мажлисдир шу этилинеген ифтар чатыр. Биз гележекде ёрайбыз шо къумукъланы жамаат къурумуна, Москвада яшайгъан, янгыз Москвада тюгюл, дагъы да къумукълар яшайгъан Дагъыстанда болсун, Мычыгъышда болсун, Северный Осетияда болсун, яшайгъан къумукъланы шагьарларында, юртларында шулай чатырлар къуруп, халкъгъа ораза ачдырмагъа, ифтар этдирмеге гележекде Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ахыр сёзюмню битдирмеге сюемен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген дуа булан: «Аллагь, сен бизге Рамазан айны саламат къой. Аллагь, сен бизин Рамазан айгъа саламат къой. Биз этеген ибадатланы, яхшы амалланы Рамазан айда къабул этип ал, Аллагь». Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.